Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan laer aernya aryamq-anr keuvni Sanqpaq Miqyaer nae sheuqghae bosav-awr, yawdaef bidaef keuv naeqlaf-euq, yawmuiq jawrshar dov jeq biflaf-euq, yawqnan navluf jaqnya dawrnya ni guiqlanq biflaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr tiqghaq lof jaceuq kar-eu. Aqmeq. Gaq-euq iqnyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef-a laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr yawqjawr navluf ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer dzawgeuf-awr ghaq yurluf-eu gaq-euq iqnyir deuq yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqdui dui mya. Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Yeqsur Kali-euq myavpyawq-anr haw-awr nae bifnaeq damqnaeq laf-eu deuq khawf guiqlanq huiqdui dui mya. Sanqpaq Miqyaer nawmaf-anr aqmyanluf guiqlanq bifluf-ur. Iqnan aryamq maqbi smq-ir paq-aer aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiqghaq lof-aer par dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan nga taq laer ngeur nar, ghovkhaeq yawshuif laer mae arlawq. Maqngeur nar khawf, garma nyiq kan laer mae arlawq. Maqtaeq yawhuiq 7 yawzaq 13 nae 14 tiqghaq lof gui kar-eu. Aqduimaf Kalizaq deuq-aq yawqghaq navluf siqnya-eu Jarlif ardeuv pyeuf mae arlawq. Saqlaq ghawqmya ghaq jir maeq-eu mae arlawq. Aerkhawf aqduimaf iqnan aryamq nymr nymr-anr zmq nae tiqghaq lof par dzawgeuf kar-eu. Ghovkhaeq yawshuif-anr urler-awq. Luq-ir ser-eu paw ir-eu garma jerlov ni danr-awr, ghovkhaeq khawf yawjer mae. Khoergar urler-eu tsawrhaq khawf ghawqmyani jawr-eu mae. Aerkhawf, daef-eu jeq jav gar urler-eu ghovkhaeq hawr-eu garma-aq, sufti ni ghae-eu mae. Khoermirnae, povmawr urler-eu tsawrhaq uicuiv taef mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Iqnan aqduimaf nae gui ghae-euq Jarlif heu lafkhoer aqjeq mawrlar-eu nga laer ngeur nar, garma nyiq kanr, ghovkhaeq nyiq khaeq, ghovkhaeq nyiq khaeq nar-aq, yawshuif tiq khaeq yawjer tiq khaeq. Garma nyiq kanr nar-aq, yawshuif tiq kanr yawjer tiq kanr laer mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali garkawv heukawv maeqnaeq taq-euq mae arlawq. Aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr aer-eu la laer aqyawf maqaer taq arlawq. Aerkhawf ni iqnan aqduimaf heugar hawngae, garma yawjer kanr ir-eu-aq, tsawrhaq myaq duidui mae laer aertaq-euq mae. Garma yawshuif kanr le-eu-aq, iqcuiv taef-a laer. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, povmawr-eu yawshaq mirnae arlawq. Heu Sanqpaq Yeqsur Kali nae maeqtaq-euq garkawv, ghovkhaeq yawjer-anr ir-eu tsawrhaq yawmyaq mae jeq. Ghovkhaeq yawshuif-anr ur-ir-eu tsawrhaq iqcuiv taef-a. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, ghovkhaeq yawshuif mirnae povmawr nya-eu tsawrhaq yawtsuiv mae arlawq. Garkawv heu maeqtaq-euq mae arlawq. Iqnan mirtsaq khoertav Kalizaq armur ghawqmyani jav nga. Kali armur ghawqmyani arlawq. Ciq nan khof shir-euq nga, Korea mirkhanq-anr Kalizaq myaqdzaeq-eu laer aer-eu Kalizaq armur mur-euq saqlaq lor caercawq saqlaq ciq nan khof shir-euq mae arlawq. Aryamq tsaqlar mirnae Sanqpaq Yeqsur jawrgar ghofler-euq mae arlawq. Aqyawf gar mrluiv mirnae Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf-anr kurkhof-euq mae arlawq. Aqyawf-euq Kalizaq taiq paw jawr deuq nar-aq, saqma ci laer aer nga nae, maqanr paw jawr deuq-aq tenta laer 80 ghaq jawr-eu mae arlawq, 80 ghaq. Aqyawf-euq aqtenta, aqyawf-euq saqma ci. Aqyawf gar mrluiv mirnae Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar ghaqnaq naqler shaw nga arlawq, baqlaq tirsu bae. Yawmyaq hawr-eu yawcuiv naeq-aer maqtaf ni, ghovkhaeq yawshuif hawr-eu yawjer. Yawmyaq hawr-eu yawcuiv naeq-aer maqtaf ni, garma yawshuif hawr-eu yawjer. Heu nyiq hmq-anr aqduimaf aryamq nymr nymr-aer dzawgeuf kar-eu. Garma yawshuif laer aer ngaejawr-aq, garma yawshuif laer aer ngaejawr-aq de, garma yawjer laer aer ngaejawr-aq, yawjer hawr-eu yawshuif laer aer ngaejawr-aq, yawjer kanr nar-aq, jerlov ghae mirnae oerpaw mqpaw aqgan ghawq maqtanq civ lar, uqjir ghawq maqtanq kaq lar, yarmof ghawq maqtanq yaw lar arlawq, garma yawjer mirnae lawr. Tiqjeq kuqpyar-iq maqtanq nar larni jerlov ni ir nya-eu mae arlawq. Tiqjeq yanr maqloq ni ir ser laer ir nya-eu mae arlawq. Teumirnae garma yawjer nar tsawrhaq yaq tsanq mawf dzaeq mae arlawq. Sufti ghae-eu kanr, jerlov ghae kanr laer bicaer ngaejawr-aq, yawshuif taef-aer, yawshuif-anr maqir mawf-a tsawrhaq yaq. Yawshuif-anr ir nar uqjir arpaf kaq lar-eu mae, arganq arpaf kaq lar-eu mae, aqgan gheu lar-eu mae, darpyar gheu lar-eu mae arlawq, gheu nar lar-eu mae, gheu pir gheu yaw lar-eu mae. Teumirnae yawshuif-anr can-eu-aq, yawkhar maqcan mawf-a. Yawjer-anr myaqmyaq ni can mawf-eu mae arlawq. Iqnan aqduimaf Kalizaq daefzir jir heulof mae nyir deuq. Armur aqgeu mur-anr ur nar aqcuiv pyar lar dzaeq-eu nga. Armur aqgeu mur-anr ur nar, aqcuiv yadzaq dzaeq-eu nga. Saqlaq aqgeu ghaq-anr jiv pae ler nar, aqcuiv za dzaeq-eu nga. Iqnan mirtsaq khoertav Kalizaq deuq heu myaqlar taq-euq mae. Kalizaq deuq lafkhoer de, aqcawq Kalizaq maqngeur deuq-anr ngar maqaer. Kalizaq deuq lafkhoer yawshuif-anr can-eu hawr-eu yawdzer-anr can-eu tsawrhaq myaq duidui mae. Yawshuif-anr can-eu jawr lof-aer yawdzer-anr can-eu tsawrhaq jawr duidui mae. Yawdzer-anr can-eu jawr duidui lof-aer yawshuif-anr can-eu jir iqcuiv jawr mae. Iqnan Kalizaq armur tiq mur nav, tsawrhaq iqcuiv taef-aer heumya ghaq taef-aer uiqler-awr guiqlanq shar gar noeqteq mae arlawq. Yawbae jir aqbawr tiq ghaq aerlar-eu law mae arlawq. Tsawrhaq iqcuiv taef-aer guiqlanq shar shar-aer jawr-eu deuq-aq, Miqyaer nuima maqtsaq-a laer, Miqyaer nuima maqtsaq-eu mirnae maqmyaq-eu gha laer, Jarlif-anr boftaq laer aerlar-eu mae arlawq, aqbawr tiq ghaq. Khoerlof-aer aerlar ngae, Miqyaer-euq Jarlif heudeuq bae noeqdov lar mya arlawq. Yawcuiv hawr-eu yawmyaq-anr maqtaf-aer, yawbyawq kanr yawcaer kanr yawqha nuinoeq nuilov yacan kanr ir-aq myaq dzaeq mae laer, heugar Jarlif-anr byacaevs boftaq-euq mae arlawq. Aqjox boftaq nga aqduimaf hawkar-euq ghovkhaeq yaw khoergar ur-ir-eu tsawrhaq khawf ghawqmyani dzaw-euq mae laer aer-eu mae arlawq. Yawqha yawbyawq yawcaer can-eu tsawrhaq myaq-eu gar aerkeuv mawf-eu mae. Aerkhawf ni Miqyaer-euq garma-anr canlar ngaejawr-aq, ghovkhaeq yawshuif mae arlawq. Aqjeq mirnae nga, Sanqpaq Miqyaer-aq aqduimaf-anr maqmuiq maqsar jar-eu garma-anr can gar maqgeuf mawf-eu mirnae, Kalizaq tiq ghaq pyeuf-ar ngaejawr-aq, Sanqpaq Miqyaer-aq aqdui-anr bae Yawsanr Miqyaer bijawr le-euq mirnae, aqdui maqmuiq jeq mr nar, Yawsanr Miqyaer nuima nar-eu mae. Teumirnae Jarlif lafkhoer Yawsanr Miqyaer nuima taqbi nar laer teumirnae aertaq. Aqduimaf aqcawq-anr yaeqbawq-aer janr ngaejawr-aq, Yawsanr Miqyaer nuima nar-eu mae. Aqjeq mirnae nga, aqdui-euq lafkhoer Yawsanr Miqyaer maeqhu pawnae bijawr le taq baqdanae. Teumirnae tiqdeuq-aq nar, yawshuif kanr maqcan mawf-a. Yawdzer taef-aer can mawf-eu mae. Aqgeu canr can nar cuiv sarlar nya, aqgeu canr can nar cuiv muiqlar-eu nya. Kalizaq jir Kalizaq pyeuf taq-euq gar nae, aqdui ov nya gar nae aer ma. Nymq-mr nar, tsawrhaq uiqler uiqler uqduq maqya tanq mir-aer taq. Uqduq tanq guiqlanq shar-eu aqcawq lurlur larlar guiqlanq bishar ngae khawf, Sanqpaq Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq arnan, uqduq tanq guiqlanq shar-eu arnan keuvlar ngaejawr-aq, uqduq narlar nya, yawkhav ler nya, uqcoeq coeq nya, khoerjeq ghae nya, heujeq ghae nya-aer aer, irkanr khawf khawf-aer yuf yaf-euq mae. Heu-aq, uqduq tanqnymr maqir mawf-eu nymrgawq, uqduq tanqnymr maqir mawf-eu nuinoeq, suf tiq ghae gar ir-eu tsawrhaq yawcuiv mae laer aer-eu mirnae, nuima keuv lafkhoer uqduq tanqnymr ir-eu tsawrhaq yawcuiv-a de. Tiqdeuq nar, Kalizaq mur gawq taq mir-aer guiqlanq maqshar-ir nar maqmuiq nga laer noeq-eu ir-eu khoerjir, yawshuif kanr can ghae maqngeur nga heu. Tsawrhaq yaq lawr lawr. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer-aq, yawshuif kanr can laer aer ngaejawr-aq, nuima tiqbyan ni taq-awr nae, nuikhanr shirtavni can nya gar aer-eu nga. Tserbymr tiqbymr bif-eu jir, nuima maqkeuv-eu gar bif ngaejawr-aq, yawshuif kanr can maqngeur-a. Yawshuif kanr maqcan nya lar-euq siqmir-aer ghae mae. Yawshuif kanr can nya-ar ngaejawr-aq, tserbymr tiqbymr tiqsaer ya nar tiqmuir yurdov, tiqmuir ya nar tiqher yurdov, tiqlanq ya nar tiqsaer yurdov, nuikhanr shirtavni yurdov coer mae lawr. Yawshuif kanr can nya lar-euq tsawrhaq gaq-eu nyir deuq, aqduimaf Yeqsur Kali-anr povmawr, Yeqsur Kali-anr tanqpuq-eu tsawrhaq, yawgarma yawshuif kanr, ghovkhaeq yawshuif kanr can nya-eu tsawrhaq pyeuf kar-euq. Aqmeq. Heulof-aer can nya-eu daefzir-anr Sanqpaq Yeqsur geufmawf-euq mae. Arlawq, nuikhanr shirtavni nuima keuv lafkhoer can nya-eu heugar Sanqpaq Yeqsur geufmawf-eu mae. Teumirnae maqcan mawf mawf cawq-aer can gar yawshuif kanr can nya-eu laer maqkur-a. Maqcan nya maqcawq-aer can gar ghovkhaeq yawshuif kanr urler-eu laer maqkur-a. Ghovkhaeq yawshuif kanr povmawr nae tsergeuf ghae-euq nar, nuikhanr shirtavni yawjeq mqjeq aer keuv nar, aqdui miqyaq lafsawq mir ir ngae, yawqha gaq-eu aqbur ghaq-anr, yawqha gaq-eu aqli ghaq-anr, nuikhanr shirtavni tser lof-aer, nuikhanr shirtavni yadaef-euq mae. Khoerlof durni Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, aqyawf-anr tser-euq nar, nuikhanr shirtav-aer aqyawf lafkhoer taef-aer yawdaef bidaef mawf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae aqyawf lafkhoer taef-aer yawdaef bidaef mawf-eu mirnae, tsawrhaqzaq nga dawq ngeur nar, maqdaef mawf-a. Yawqha-euq nuinoeq nuilov jir can mawf-eu mae. Yawqha-euq nuikhanr jir can mawf-eu mae. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer yawshuif kanr can nyani jir lavsav kar-euq. Heu aqduimaf Kalizaq deuq naeq-aer taf-eu garkawv. Kalizaq tiqdeuq-aq nar, uqduq tanqnymr tsawrhaq ghawqmya myaq gar taef-aer sharmawf-eu mae. Khoer-aq yawshuif-a laer ngar maeq-aer, yawjir-a laer jir ngar maeq-aer, tsawrhaq ghawqmya myaq gar taef-aer sharmawf-eu nuima anr-eu teu hmq nar yawjer canmawf ghae mae. Tsawrhaq yawcuiv-anr ircuf taef-aer gar guiqlanq sharmawf-eu tsawrhaq yawcuiv-a. Aqjeq mirnae nga, tsawrhaq ircuf taef mir-aer khabaev ghawqmya darlar nga, uqduq tanqnymr tsov nar pyur ghawqmya darlar nga, saqlaq-anr bif-eu ghawqmya darlar nga, ghaqgar mrnaeq-eu ghawqmya darlar nga, saqlaq-anr yar caw mrnaeq-eu, yar myaqmyaq naeq-eu, daeyar tsovnaeq-eu, tserdiq diqnaeq-eu ghawqmya darlar nga. Nuinoeq heu hmq nae daef-eu Kalizaq ghawqmya jawr-a de. Uqduq tanqnymr tsov muiq ghaq-euq gar guiqlanq shar-eu, tsawrhaq ghawqmya myaq gar guiqlanq shar-eu, awr tiqjeq bif-eu damq khawf maqloq nga. Yawjer kanr ir-eu ghae mae. Kalizaq armur khoermur-aq yawjer-a laer ngar maeq-aer, tsawrhaq khoerghaq yawjer kanr canluf ghae mae. Sharnoeq-awr sher nyir deuq, nuinoeq heu hmq anr-euq nar aqdui-aq yawjer kanr canluf ghae mae. Awr, haeq Kalizaq armur khoermur-aq tsawrhaq ircuf taef nga, ghawqshaq gaqlar paq-aer nga, bif-eu damq maqjawr nga. Ngar anrler-awr nae, ngar gawfler-awr nae, ngar ya cawba nga, ngar ya daeqtov nga laer noeq-eu tsawrhaq ircuf cuiv taef-a. Jawr mae laq, povmawr haw maqlor deuq ma. Teumirnae khoerlof noeq-eu tsawrhaq ircuf cuiv taef-a. Tsawrhaq yawcuiv nar maqgawf mawf-eu khavbav ghawqmya darlar nga laer noeq-eu nuinoeq, tsawrhaq ghawqmya myaq gar uqduq tanqnymr tsov muiq ghaq gar ir nar khavbav maqpar darlar nga, tiqjeq mr maqloq nga laer pyar sawv ni noeq-awr nae kharcan mawf lof can nya-eu nuinoeq, nuinoeq heu-anr nae ir-euq mae. Lafnyir paw aqghae dovlar gar haw-awr, tsawrhaq myaq-eu hawr tsawrhaq cuiv-eu gar haw-awr nae yawshuif kanr canluf yawjer kanr canluf maqaer nya. Nuinoeq heu, tsawrhaqzaq-euq nuinoeq, nuima-anr noeqcaev-euq, irnmq-anr noeqcaev-eu heudeuq, yawjer kanr-eu yawshuif kanr canluf-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr mae. Yawjer kanr can-eu tsawrhaq myaqdzaeq-eu mae. Yawshuif kanr can-eu tsawrhaq ircuf taef mae. Teumirnae gaq-eu nyir deuq-or, iqnan laer aernya aryaq-anr, nawr aqgeu kanr canluf nya, ngar aqgeu kanr canluf nya laer aqduimaf yawqhar yawqha pyaevcae kar-euq. Aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq dzawgeuf-eu le, aqduimaf Miqyaer-euq dawqkawq ja shawrluf-eu le, aqduimaf Miqyaer-euq dawqkawq dzawgeuf luf mirnae ja keuv ma yawqjeq navluf-a lawq. Teumirnae aqduimaf tiq ghaq tirghaq janoeq ja sawr-eu lafkhoer, tiq ghaq tirghaq ja sawr, tiq ghaq tirghaq ghaq yurgeuf lafkhoer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr dzawgeuf-eu jeq pyeuf ma. Aqyuif nyir deuq nae noeq aqjox ghae maqsiq, aqjox maqsiq. Yawjer kanr can ghaq khoerlof-aer kur-a laer, yawshuif kanr can ghaq khoerlof-aer kur-a laer, yawqjeq yawq-aer noeqdov taq-euq jav lawr maqsiq, khoerdeuq nmr taq-awq. Aerkhawf iqnan ngaq nae gui-awr nae ngaq nae dzawgeuf garkawv, aqyuif nyir deuq naeq-aer tiq ghaq lof-aer bi khawqlar-euq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.